ең жарасып тұрған, бұл жерде ең жарасып тұрған зат травертингтен де басқа темір есік болып тұрды главный рөлде. Мінекей темір есік, темір дарваза. Төрт жағында да стеклянный несі бар. Ең сұлуы. Почти номера дейін десе де болады. Бұны да барып цехынан апарып көрсетіп өтемін осы темір есікті. Өздеріңіз баға бере бересіздер достар. Мен видео шығарам, менен баға бересіздерден. Достар, мінекей қазір цехтың ішіндеміз. Цехтың ішінде қалай жасап жатқандарын көрсетіп өтеміз. Her bir temirde adamın nesi var eken yine. Niyeti var eken. Aziz dostlar, mina yerde endi ulkeni ne var? Neçe metr mina oys? Yenim bilmem, boyu 6 metr bo. Boyunun özi 6 metrlik temir darvoza mina. Toyxananiki. Qaysi toyxananiki bu? Gold Millennium. Assalomu alaykum. Oys degen? Gold Millennium. Son nesi men mina endi? Ha. Xudo xalisi aziz dostlar, shu yerdan temir esik, temir darvozasi уже тайын, ертең 1-2 күннен апарып құрылады екен бұл. Қазір шамал шаң басқан екен, айып етпейсіз. Ол ертең өзінің ана мойкамен жуғаннан кейін таптаза болып қайтадан бұрын қалына келеді. Құлас ең зор темір есіктер осы жерде, темір дарваза, темір есік. Қалеген түрдегі темірден заказ болса, барлығы нелерін жасап береді. Ең зоры. Қызығы қарақалпақша нақыс бұл. Базарда я болмаса мынандай цехлардан я болмаса фирмадан келіп шықпайды бұл. Осы жерден өздерінің фантазиясы, фантазияда істеп ойлап шығарған сұп-сұлу екен мінекей. Өздеріңіз мысалға үйіңізге мынау ішкісі ғой несі? Мынау сырт жағы. Простой 90-лық есік емес пе? 90-лық одинарный. Одинарный міне.
Bunu ana bazarlardağı eskilerde emes bul. Eñ awır kadimge rossiyski eskilerdi körip jürgen bolsañız, Kazakstanda, Rossiyada körip jürgen bolsañız, ane sol no. Da somen salıştırsa bolat bul eskikti. Jäne salmağı rossiyski nelerde 100 kilogramdan a ne bolat, awır bolat da. Nalarım soğan sonday qoya paçtay. Odan ötse ötetti, odan tömen emes. Көрүп турган болсоңуз, темирнин өзү калың темирден, булар жука темирден эмес. Кинен даже биз мактап аткан российский темир эскилерди көбүнө устагыш кетип кала берет. Казакстанда көрүп жүргөн болсоңуз, нелер каза эле жылап отурат, туткасы кетип калды, табырда кетип калды, ичинде ширфлар кетип калды деп. Буларда ондой зат болмайды, оригинал барлык затлары. Энди мен мактаганым эмес, өзүңүз бака бере бересиз. Номер 1 Нүксте номер 1 десе де болады, бұны ешкім бүйтіп жасай алмайды. Темір есік істеп отқан балалардың өздері біледі бұны. Бұның кім екенін ар жағын сұрастырса, өзі ешкім үндемей қалуы мүмкін. Неге дегенде, жұмысы көрініп тұрды. Мынау жағы тойхананың несі ғой? Мынау сол емес пе? Мынау кіретін несі ғой, екі кішкентай. Кіретін екі қапсы. Мынау екі қапсы, иә? Aha. Bunun фотостеклосын заказ беріп қойды, теле стеклосы келген жоқ, стекло келгеннен кейін бағалесе апарып қоямыз. Қара стекло қойылады ғой, бұған. Оған каленный қалыңдығы 1 сантиметр стекло қойылады. Стеклоның беткі лицевой жағы золотистый светте болады, ар жағы көк светте болады. Сондай стеклолар болады, сол стекло қойылады. Мынау қаяқты кел. Бұл басқа заказ, бұл үйлескеннен заказ. Бұл да стеклосы енді, стеклосын салып, оларды жақ қойылады. Үйге болғанда да зор екен да, енді мынау материал, мынау не материал да істеген ба? Бұл арматура. Саған ұқсап тұрды, шамалы, бірақ сұлу болып тұрды. Екі жағын, төрт жағы алынған, үш жағы алынған, ортасында жағы алынған, әтек, ә? Жеті. Сұлу болып тұрды. Ne neşege neşe? Bu 3-ке 4 па со шамада бул. Ени 4 метр ма сонда. 4 па шамалас ени. Бою 3 деш. Неке мына на темир есикти заказ берген адам танып турган болсаңыз, уже тайын турду, кийип тур азыр. Тайын турду. Аз аныкта нелерин жарт нелерин көрсөтө эмес. Жеринде кіретін есігі болады, иә? Есігі кине екі дәрвезасы болады. Ашылып жабылатын. Міне сол көрсетіп жіберейік. Анау емес па? Мынау ғой, иә? Мынаның қазір мынау оң жағы, оң жағыныкі. Мынау есігі. Мынау есігі. Шип жақ бетіндегі мына шип жағы, мына шип жағы. Енді бұның ішілеріне стекло қойылады, иә? Ішіне ауа стекло қойылады. Қазір біреу екі үші төрте бес стекло қойылса уже тайын екен да бұл, солай емес пе? Бұны стеналары қанша? Бұлардың стеналары 1 миллион 600 000 - 1 миллион 700 000 квадраты. Квадраты, иә? Квадрат аз сол. Біреулер болады, мысалы, айна безі төпленка қойып істеп берің дейді. Жағдай айна қойылмай, артына леспенен жауып. Сондай вариант болса, арзалау нелеу болады. Стекляне болса, сәл қымбатлау. Вариантына қарап, несіне қарап өзгере береді тумас. Олар не зәді енді? Ол отдельный не болады ма? Мода есі ағы. Түсіп қалмайды ғой бұлар, иә? Жоқ, түспейді ол. Гарантия ол. Сваклен қалынады ол зат. Зор екен. Даже мына жердегі ненің орындарында білінбейді, көріп тұрған болсаңыз. Сваркінің орындарын білінбейді, заводской деп тұр. Білінбейді, соның бәрі жолы. Мынау неше биіктігі? Биіктігі бұлар 2 метрден зиятты, 2.10, 2.15 атырапта болса, анандай айна түседі, 2.20-ға жеген. Мына өзі 2 метр болғанда, мына қапының бойы сол жерде 2 метр, ар жағында
40 санты бар ғой, 20 санты. 20 санты бар. Мына коронасы бетінде қалады. А, отдельный, е? Отдельный қалады да ол. Сенің бетінде. А. Ені кедеті 90 бар бұның. Аха, ені 90. Есіктің өзі емес пе? Есіктің өзі. Наличнигінен басып есеп алғанда? Наличниктің мынадан басып есеп алғанда. А. Бұлардың сенасы қанша болады? Бұлардың квадраты қазіргі уақытта 1,300,000 болады квадрат. 1 миллион 300 мың не? Квадрат. 1 квадрат метр 1 миллион. Сонда мынау неше квадрат болады? Қазір 2 квадрат болғанда да 2 миллион 600 солардан зияты болады. Зато качественный. Іші, ішінен бір көрді. Ішкі жағы. Сырты қандай штам болып келді, лист болса, ішіне де сондай лист қойылады. Бұлар базарда готовый листлер, штам болып не. Іші мынандай 2 қабат стекловат болады. Мм. Ортасы полный стекловатпен жауылады. Бетлеріне қабырғалар, ішінен қабырға беріледі. Ана штоп стекловат ішінде. Мм. Бұл жерде тұру үшін. Дұрыс, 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 дұрыс. Және қабырға еса бол, мына валнаны сақлап тұрады. Көп жерде көремін. Мынандай жерді қосу үшін отдельный угольник қояды. Ауа. Жоқ, бұл жерде ондай угольник. Ондай емес, бұларда айтып отырмын. Листің өзінен шығады. Ауа, листің өзінен шығады екен, мен көрдім. Качествосына да өзім қарап бір шеттен бәрін өзім қарап отырмын, зор. Көп мелерде мына осы топ саны мынандай қылады. Жаңағы мына листтің өзіне вариант етілетін де. Біздерде ондай емес, біздерде мынаның ішінде каркас бар, полный топса бар. Топса ертең мына нені жыртпау үшін. Себебі мына 09-09-лық лист, толщина 09, базарда бірлік деп айтылады. 09-лық листтің өзіне вариант етілсе, ертең бұл қапы салмағымен жыртылады. Қазір бірінші нелер жағылады. Тослар неге азыр офисің ішінде емес, офистен қойын, офис ғой, а? Ә, әр түрлі. Әр түрлі нелер бар екен, мысалға, мына жерден каталог қарап тұрып заказ бересіз, мынау мынау деп, соны компьютерге кіргізіп, компьютеріне кіргізіп, ани компьютер деп, соған кіргізіп, ішіндегі 0-0 бұл жерде миллиметр кетпейді. Қағаздар бар ғой, мысалы үшін бұл жерде мынандай. Толық қылып түсіндіріп айтып береміз қазір. Мынау компьютерден шығарылғаны ғой, 0-0 проектісі. Соған қарап тұрып тістенеді. Бұл жерде біреу үлкен, біреу кішкентай деген зат болмайды, бәрі бірдей болып шығады. Не, сүйерге келіп, проектісін, сүйерге келіп несін заказ бересіз, ұнағанын өз компьютерден кіргізіп, қолына достатып жібересіз, қонандай ап, иә. Қалесе сұраса бере жібереміз. Сол достар, мына жерден номер неше сүйерін? Номері 90-728-39-93 99-034-84-42 және 93-611-31-16 деген үш номерде боламыз. Сол жердің мына визиткасы мой дом деген мына номерлер көрсетілген номерлерге хабарласып, я болмаса сол жерге келіп телеграм неміз бар, Нүкіс мой дом деген. Телеграмда да бар екен, Нүкіс мой дом деген телеграмға да кіріп көрсеңіздер болады. Көрсе болады. Сол достар.